Hello bayarok, jatono lam sogani blogger. Tini hinke chung kaisa program faijak. Oro khumulungono gorob dibas hinai hinke o program hinke to dibo ni simino chengjak mani tabuk sukjora cholino tongkho tabuk horni satta tamui tongo ge bororok kobangmano sapai baijak tebisi di boro hinke to bangkhana chung nogo tongoi to khanawi tongo oro program je masalaimani rojablai haipano ang di boro faimalia ani bwsai bo dogano thangjak dogan rui tongo customer ni bagui angkhormali ani saungke ba sopailia tei iko oborok no mosanai rok di boro mamita dance total 1200 jona mosakapo belai kheno naithotok ongkhana emne khe angke to live to nainu tongkha mamita dance mosamani haipano phai naiphinya musungmani amase chokpailia hinke teibo oro manai songbaibo malai rekha saimaya borok phaiano hinai oro phaisi malai layo hinke aboni yagolokhe iko ani manai pini bwsajok ani pini bwsajok borok no mosawo oro je diboro mamita dance mosanai rok baksa kito kobangmano thangbaika je kachal ni phainai rok ge borok to oro hostelo stong hinkiba sarik ni program naine hinino naisingbai tongkha tebisi bano diboni simi call khaimani phaidi hinai amase ang phaimalia hinke bo khajo kengjagoi tongo khajo khawina kha aboni yagolokhe jong birsa mundani mang thongtongmani o tolao phai kisasa tinini mukumona roknai hinai piklik khainani nailai tongo aboni yagolo thanglai jau kha gairingo oro bahaino kisisa mangplina laini hinai thongke bachalaijak aboni yagolo finally ani friend puspa bai malai laikha aso khatang laimani tini si malai siwo only 2 months sibo bai malaya amase 3-4 years malaya bai baksangkha agi onrok ani blog bononok na puspa hinai tabuklai no bonoglia jong si kasal phai pai khanki ba tab khe malai nyamu songphano asok malai malia jotono jora slablaiya ongma bai hinke tini khe malayani malai mani ekdom iko yakong musuri nalaijak nailaine hinga hekeno nailaine khom ke yakong musuri nailai tongo लोग बोलना नहीं आता लेकिन कॉकबोरक सॉन्ग्स मुझे आते हैं तो अगर प्रोनाउंसिएशन में कुछ गलती हो तो मुझे माफ़ कर दीजिए Con
Hey, chalo. The moment on. Wonderful. The leg and the sunshine, nice to meet you. Everybody, come on. দোকান নাই চালাইছে নাই মুক্তরে ফাই যাক না 8:30 বছর মুক্তরে ফাই Naik kereta besar, naik kereta besar,